Iinkokheli ezintsha zeqela le-EFF zityhola umphathiswa wamaqumrhu karhulumente umnumzana Pravin Gordhan ngokudala umbhodamo kuwo ngeenjongo zokunyanzelisa ukuba la maqumrhu athengiselwe iinkampani zabucala. Ezinkokheli bezibambe inkomfa noonondaba eNasrec eRhawutini apho kubanjwe khona inkomfa yonyulo. Akothusanga ukubuya komongameli we-EFF umnumzana Julius Malema kunye nesekela lakhe umnumzana Floyd Shivambu kwizihlalo zabo, kodwa zikhona imbuso ezintsha kwiinkokheli eziphezulu ze-EFF. Umnumzana Marshall Dlamini ngusosiba jikelele, uVeronica Mente wonyulwe njengosihlalo walo mbutho, uPoppy Moilola ufumene isihlalo sikasekela sosiba jikelele, ze indawo kanondyebo yafunyanwa nguOmphile Mwatwe. Kwinkomfa yazo yokuqala nentatheli ezinkokheli zintsha zigxeke kabukhali urhulumente olawulayo ngelithi ngurhulumente odale umbhodamo kumaqumrhu aphantsi kwakhe ngeenjongo zokufaka la maqumrhu phantsi kwecandelo labucala. They create this chaos such that it makes it easy for Jamnandas to just literally sell it to the hands of white people. What they're doing to SAA, what they're doing to Dinel, they're also doing it to the diamond mining company. We had the committee 2 weeks back, the CFO, who's a young Indian woman, came to tell us that if there's no cash injection in 2020 February, literally that must close. So it's a strategy of Jamnandas. We are not surprised. I-EFF ithi iza kuyikhusela ngandlela zonke inkampani enkingisha umbane kweli Eskom. No one is going to sell Eskom under our watch. We're not going to allow that. And we invite everyone who is on the side of the working class to come and occupy the picket lines with us. Kwimbali yakhe yezopolitiko lenkokheli ngafihli makhuba kuhlakulwa umnumzana Julius Malema ithi zange yangaphumeleli xa ikhuphisana noxa bakhe kwezopolitiko. My simple thing of being re-elected unopposed or all the time being elected unopposed is very simple. I work very hard. I work very hard. I don't take anything for granted. You give it to me, I will work on it and perfect it. I pay attention to the smallest detail. I know everything that is happening in this conference. Ukanti ayifumanekanga iofisi yesebe lamaqumrhu karhulumente kuba iphefumle ngalomba.